La editora de este cuento soy yo, la reina Mora. Hola, buenos días. ¿Qué tal estáis, mi gente? ¿Todo bien? Bueno, bien del todo no sabemos si está bien. No creo que está muy bien todo. Sí, ya sabemos qué es lo que está pasando estos días, pero nos ha tocado. ¿Qué hacemos? Hay que convivir con lo que sea, intentando sobrevivir dentro de esta crisis. Hoy un nuevo vídeo. Voy a grabar con vosotras cómo se hace la sopa harira, la llamamos harira, y pan marroquí, que es unas tortitas que se llaman rifa. Y al final voy a grabar eh, un remedio natural eh, para las tos, para la garganta y el pecho. Yo personalmente estos días de cuarentena estoy sufriendo un poco de santo marara aquí en esta parte y me han recomendado mis amigas y mis familiares desde Marruecos este remedio que hoy voy a hacerlo y voy a enseñaros cómo se hace para que todo el mundo se beneficie de este tratamiento natural. Antes de todo, aprovecho a comentaros una cosita. El primero, agradezco todas las agentes de Bilbao la Vieja, San Francisco, las asociaciones, las organizaciones que nos han acompañado en el caso de Fátima, de la agresión que sufrió Fátima con su hijo en el barrio San Francisco. Agradezco mucho todo lo que se hizo por el respeto y también quiero mencionar una cosa. No todas las policías son iguales. Nosotras no estamos contra el trabajo de las policías, todo tipo de policías, los municipales, los erchancha, bueno, todo lo que hacen un trabajo. Nosotras agradecemos el trabajo y no estamos contra ese trabajo, pero lo que estaba eh, muy bien claro, además se grabó gracias a la chica esta de este edificio arriba que grabó todo lo que ocurrió ese día. Esto sí que estamos muy contra. No vamos a dejar que pasen estas situaciones nunca jamás. Vamos a seguir denunciando todo tipo de agresión, aunque de la parte de las autoridades. Fátima está más tranquila ahora, está rodeada con gente buena, que la están tranquilizando, que van a acompañar la causa, la denuncia y, y van a hacer seguimiento con ella. Me han entrevistado, el periódico Berria en euskera, me han entrevistado desde mi casa, me han preguntado sobre nuestra situación, cómo hemos recibido esta agresión y, y bueno, lo he explicado todo, cómo estamos todas y también me, nuestro miedo al futuro y a todo lo que está pasando hoy en día y lo que va a venir acompañando las consecuencias de esta crisis. También menciono aquí el gran trabajo que han hecho las compañeras marroquíes que han mostrado mucho apoyo a Fátima, apoyo emocional, aunque desde dentro de sus casas han escrito carteles, han mandado su cercanía emocional con ella y se sintieron un único cuerpo.
entre todas hemos eh, sacado en conclusión que si tocan a una, nos tocan a todas. Y también agradezco a todas las mujeres feministas que nos han apoyado también desde lejos, emocionalmente también, y con sus recursos, abogadas y psicólogas y más cosas. Espero que el contenido de hoy os guste. Ya sé que yo soy un poco rara hoy porque estoy cansada, estoy un poco aburrida, pero bueno, aunque tengo muchas cosas que hacer desde mi casa, pero no deja de ser una cárcel. Eh, es necesario para poner fin a esta pandemia, pero no es nada fácil. Bueno, espero que os guste el contenido de hoy, que os beneficia lo que estoy haciendo. Intento enseñaros cositas que seguro que os van a ayudar en estos días a romper un poco con el aburrimiento y hacer algunas cosas nuevas. Y también con algunos remedios que conozco, remedios de mi abuela, de las abuelas, abuelas y las abuelas de las abuelas, las brujas. Las brujas, sí, somos las brujas que nos han podido matar. Eso. Pues vamos a volver otra vez a sanarnos y a curarnos a través de las hierbas y a través de los remedios naturales. Bueno, hoy no voy a cerrar el vídeo. Como veis, como estoy fatal, intento deciros desde aquí. Si queréis y si os gusta el contenido, suscribiros en mi canal y se ruega compartirlo entre vuestros familiares y conocidas y conocidos. Y hasta el próximo vídeo. Seguiré. Como veis, aquí tenemos la harina de siempre, lo que suelo utilizar yo. La harina de trigo, un poco de sémola, sal y levadura. Agua y amasar. Amasar bien, darle mucho trabajo. Jugar con con la masa. Así, muy bien. Dale y dale y dale y dale. Y es una terapia, como suelo decir siempre. Es muy bueno para soltar estrés. Y también la harina es muy buena para las manos. Las manos aquí se benefician mucho con las vitaminas que tiene el trigo. Como que estamos haciendo mascarilla a nuestras manos. Después de amasar, vais a notar buenas manos. Ponemos un poco de aceite y sacamos bolitas pequeñinas. Bueno, las bolas, el tamaño que queremos, porque luego, según el tamaño de las bolas, vamos a tener el tamaño de nuestras tortitas. Vamos a dejar que descansen un poco. Eh, vamos a taparlas con un plástico, lo que tenemos, y dejarles como 15 minutos, media hora, lo que queremos. Tenemos aquí un poco de sémola y un poco de aceite y mantequilla y plancha para luego. Vamos a estirar bien cada bolita, así vamos a estirar, estirar, estirar hasta que vemos la fuente, el color de la fuente. Y lo cuadramos, ponemos dentro un poco de aceite y mantequilla y un poco de harina de la sémola y luego le doblamos. Mirar, hasta que nos veamos en la fuente. Muy importante esto. Estirar bien, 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 bien. Mira, pone fina, no importa si se rompe un poco en la harina, no importa.
estirar bien. Aquí estoy pasando cámara rápida, por eso no veis un poco lo que estoy haciendo dentro. Cuando los estiro bien, bueno, ahora la voy a dar a, a la plancha. Damos vueltas y vueltas y vueltas. Mira, está hinchándose. Y así vamos hasta terminar todas las tortitas que tenemos. Las vueltas muy importante. Hay que hacer vueltas y vueltas. No se puede dejar solo un lado hasta que se queme y el otro lado se quede crudo. Hay que darle vueltas continuamente. Mira, está hinchándose. Esto es un buen símbolo que la masa estaba muy bien descansada. Ya está, he terminado. Aquí tenemos unas cuantas para 3 o 4 días. Mirad por dentro cómo está. Muchas capas. Un té con hierbabuena. Le damos las vueltas también al té. Y بالصحة والراحة. Que aproveche. Ahora pasamos con la sopa. Harira marroquí. Se llama harira. Vamos a necesitar perejil y cilantro. Muy importantes estos dos elementos. El tercer elemento muy importante es el tomate. Pero bueno, si no hay tomate y apio tampoco se puede hacer. Son 4, vamos a decir, elementos importantes. Las especies de toda la vida, cúrcuma, pimienta negra, jengibre, sal y un poco de canela, un poco. Vamos a necesitar garbanzo, lentejas, cebolla una y fideos para el final y huesos, sin más. Si queremos poner carne, sí, pero yo sí voy a poner huesos sin más, solo huesos para el sabor, agua. Y ya está. Vamos a preparar, necesitamos una olla de presión para hacerla rápido. Por el tema de las lentejas y los garbanzos que necesitan una olla de presión. Y vamos a empezar. Ponemos los huesos. Luego ponemos los garbanzos. Los garbanzos suelo tenerlas en remojo. Muy importante que estén en remojo toda la noche. Yo los suelo tener en frigorífico porque lo preparo. Compro un paquete, lo pongo en remojo toda la noche. Luego el día siguiente pongo en el frigorífico y ahí tengo un mes o dos, depende. Luego ponemos las lentejas. Y los fideos no, los fideos hasta el final. Vamos a guardar los fideos, lo vamos a usar al final. Ahora vamos a preparar un poco el resto, tomate y esto, las hierbas, perejil, cilantro y apio. Vamos a pasar todo
batir, todo hay que batir. Yo lo suelo batir porque es más fácil. Hay mujeres que lo suelen pasar con a mano o con más aparatos. Yo no, yo me prefiero pasarles aquí en esta máquina que me facilita todo. Y al final sale lo mismo. Otra vez aquí vamos a batir. Y mezclar todo en la olla. Poner las especies, sal y cúrcuma, jengibre, pimienta negra y poco de canela, poquísimo de canela. Y cerrar y al fuego. Nos dejamos como 15 minutos o como mucho media hora, depende cómo tenemos las lentejas y el garbanzo. Y sacamos, le damos un poco de vueltas y miramos si está bien todo. Y luego, mirar, luego vamos a poner un poco de tomate para darle color. Si no queremos, no lo hacemos, solo por el color. Los fideos y la harina que no os he dicho en el principio, he olvidado. 3 cucharas de harina, la ponemos en 300 mililitros de agua y luego hacemos ponemos poco a poco este batido de agua y harina de trigo blanca y hacemos vueltas y vueltas y vueltas mientras ponemos este batido para que tendremos la sopa un poco que espese un poco, lo dejamos como 10 minutos y ya está. Y lo sacamos y ya con que aproveche. o raja. Ahora pasamos con el remedio natural. Vamos a necesitar higo seco y ajo rojo y aceite de oliva, 3 elementos. Y una botella o un tupper, mejor tupper que no le entre la luz. Yo prefiero que para que no le entre la luz así. Y la olla de la cuscusera para luego poner a cocer un poco, a cocinar un poco este remedio, pero poco, no mucho, unos 10 minutos. Pero en el vapor nada más. El primero cortamos los higos a medio. Y lo abrimos un poco. Y luego lo mismo hacemos al ajo. Cortamos bien el ajo. Le quitamos cáscara. Y lo cortamos, porque como está más grande, lo cortamos. Cortamos así como cachos largos para poner dentro los medio higos que tenemos. Y ya ahora lo metemos dentro. Como veis, cada medio higo le ponemos un cacho de ajo. Y así vamos hasta terminar. Bueno, hay personas que nada más hacer esto, lo hace luego dentro del tupper o la botella o lo que tenemos y meter directamente aceite de oliva. Pero hay otras personas, como voy a hacer ahora yo, que vamos a meterlas aquí en la olla, la coscosera, para que cojan un poco de calor, para que se echen un poco, pero no mucho, un poco,
porque a mí, por ejemplo, me cuesta comer el ajo sin crudo. Mirar un poco, cuestión de 5 minutos hasta 10, no más. Y luego se lo sacamos caliente al tupper directamente. Y ya está, ya lo tenemos dentro del tupper. Y ponemos el aceite de oliva directamente encima hasta tapar todos los higos. Y tapar la botella y ya tenemos nuestro remedio. Hasta el próximo vídeo. Os quiero mucho. ¡Mua!